ipei, ipo pu aphan ke ri pen ro, ro pu ke ipo, ipunu pu aphan ke ronu, ipinu aphan ke rinu, ipisar aphan ke phophar, riphar, rophar. Ipei apa arloso aphan, pinso aphan. Arloso aphan ke riphar. Pinso aphan ke, pisar aphan ke phophar. Pen ke, ne ilok aphan ke santo. Lamli lo de. Lamli. Ini harchi. I-ong ke lupong. Imehei aphan ke sanglin. Sanglin. I-osa aphan ke thebak. Iphili aphan ke rali. Ke, ilite, ote pu ke lupri. Lupri. Omu pu ke olojor. Olojor. Ke obong pu ke? Obong pu aphan ke lojor. Lojor. O-ik pu aphan ke lupri. Lupri. O-ik pu aphan ke tarmi. Ote pu aphan ke lupri. O-ik pu aphan ke tarmi. Anason ke-ong la. Ili kechehang lok ta. Anke ikur ta he. Lo-e ke nangtum lo de, kro. Tum lo. Lo-e ke kro lo. Ding-e ke be lo. Hanjang ke terang lo. Anke ejang ke la, jirsong atum lo. Ingti ke li-e lo. Ne ke teron ke kron-e lo. Kron-e. Anke milik pen langne ta chebhak, langne ke kron-e, hala milik atum ke hanthang.